heureux. Nelson était heureux, très heureux. Grâce au sacrifice de sa maman, il avait fait de bonnes études. Et doucement mais sûrement, il devenait un grand monsieur pour que son papa là-haut soit fier de lui. Tu sais, mon fils, j'ai fait de grands sacrifices pour que tu fasses de bonnes études. Alors maintenant, vis ta vie et deviens un grand monsieur pour que ton papa là-haut soit fier de toi. Merci, maman. Bonne chance à toi. La vie dont il rêvait. En attendant d'avoir les moyens d'acheter une parcelle, il avait loué cette jolie maison avec salon confortable, salle à manger fonctionnelle, décoration moderne, trois chambres spacieuses avec salle de bain et, tenez-vous bien, il avait même l'eau chaude. Oui, l'eau chaude à Cotonou. En amour aussi, il était heureux. Il avait rencontré Zoé à l'église et ce fut tout de suite le coup de foudre. Zoé était une fille simple. Je sais. Bien dans sa tête. Je suis une fille simple et bien dans ma tête. Enfin, bien dans sa tête. Pas tant que ça quand même. Au boulot aussi, ça marchait bien. Et son patron était très content, tu sais, très satisfait de lui. Je suis très content et toi, très satisfait. J'aurais voulu sérieusement que tu me succèdes l'année prochaine, dès que je prendrai ma retraite. Dernièrement, il s'était acheté une moto, mais c'était la dernière. Ce dont il rêvait, c'était d'avoir une voiture. Vraiment, il était heureux. Enfin, il y avait quand même un petit accroc dans son bonheur. Son poids, ça lui pourrissait la vie. Sur les conseils de son médecin, il était allé consulter un psychologue. Ça n'est pas grave. Il vous faut simplement mieux intégrer votre schéma du corps. C'est tout. Et ça allait mieux. Il lui fallait simplement mieux intégrer son schéma du corps. Il était donc heureux jusqu'à ce fameux coup de fil. Oui, maman. Fiston, ça va? Oui, ça va. Il faut que tu accueilles ton cousin Madison. Il a raté le bac. Mais non, maman. Moi, j'ai beaucoup de boulot au bureau actuellement. Il est dépressif et ça inquiète ses parents. En plus, je ne peux pas prendre un dépressif. Mais enfin, fiston. Je ne peux pas vivre avec un dépressif maintenant, maman. C'est ton cousin. C'est les liens de sang. C'est sacré. Maman, mais c'est pourtant compréhensif. Écoute-moi quand même. Courrez, dit ton père, hein. Courrez, dit Nelson Mandela. Oh, s'il te plaît, maman. S'il te plaît, je accepte-le. Il faut que tu me comprennes parce que c'est... Maman! C'est un très gentil garçon, très Maman! Allô? Allô? Ah, cousin, tu là? Mais dis donc, tu as pris du poids pour que la dernière fois? Oh, cousin! Oh là là, quel luxe! Mais ça va ici, hein? Cousin! Ah, cousin! Cousin! Bon whisky, hein?
Bon. Tu vas l'apprécier, mon garçon. Accepte-le. D'accord. Cousin, la vie est belle ici, hein. Je me plais bien.